Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zaráttu aibár toufik asé Allar górot, ítara aiyóre guná maf soó, fafor góra zattú asé, ítattú boni Adom no táibo de no táibo, guná sára táibo né. Allah toufik dilé ei zaga yiánor mazé aái, Allar gór hala górot guijjat ailé Allah hoódde maf gorí diyum. Aái faródde óile ze honó uggúa bái aiyó, zar nosibot dóijje, zaga yián bicí kimoti, yián bicí kimoti. Allaye zaré toufik diyé, bunda bunda manúic, hodún manúic hone Allaré keéngorí dhaker, har faf hondilla, har guná hondilla, honó címa nái. Ze honó uggúa báiye zodi aáito soódde óile zaga yián bicí kimoti. Musolmanor akéri címa aiyódde óile Allah maf gorí dibo buli hoiyé. Zaráttu toufik asé Yurop Amerikar mazé, aró oinno oinno decór mazé zaráttu sitizén asé, aái faribálla toufik asé, aáiyoré zaga yiánor mazé maf soón, suafor gaththí loi zoón, gunáttu maf soón bicí afzol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.